baju-baju di belakang, banyak. Ah, gimana mau nyuci? Tangan aja keriting ah. Marpuah, biarin Nyai aja deh yang nyuciinnya. Ngomong apa lo? Marpuah. Heh, mulai sekarang. Dia menang. Gimana sih? Napas aja pales mau siul-siul lo. Udah ya, ntar telat. Aduh deh, Bang. Aduh deh. Kenapa lo? Sakit bang kaki saya, Bang. Bang, sakit bang kaki saya, Bang. Aduh deh. Sakit, Bang. Sakit, Bang. Aduh. Apa? Aduh, aduh. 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 Bagus banget kerja lo. Ya udah, nih. Lo bawa nih abang gue ke tengah hutan yang ada rumahnya ya. Nih, lo jual juga nih murahnya nih ke kota ya. Abis itu jangan lupa lo bagi dua sama gue. Ongkosnya mana, Bang? Oh, ongkosnya nih. Nih, ongkos ini bulu ketek lu mau? Kamu pesing. Kok abang gue cepet banget pingsannya? Emang kayaknya lo kasih apaan? Nih, Bos. Ini kain ayah simpen semalaman di dalam ketek. Yaudah deh, cepet deh. Lo bawa dia, cepet-cepet bawa deh. Udah. Banget orang. Aduh. Don. Don. Idan. Lepasin dong, lepasin aja. Don, kok lu masuk sama dua orang yang nyekap gue? Ya iyalah, mereka kan orang suruhan gue. Jadi lo otak di balik penyekapan gue? Ya begitulah. Maksud lo apa, Don? Gue ini tuh abang lo. Maksud aye biar bisa nguasain rumah lo. Mana? Sini kunci berangkasnya Kong Hajim sama passwordnya, cepet. Kagak, gue kagak mau ngasih itu buat lo. Itu tuh titipan Kong Hajim buat si Jaka. Hah? Kan pas babe meninggal lo dikasih gede warisannya. Sekarang gue mau minta lagi sini. Ah, warisan gue, jatah gue. Gesper dukun. Kita itu dikasih bagian yang sama. Cuma emang lo aja yang terlalu boros. Makanya lo sekarang numpang di rumah gue. Ah, emang kemarin-kemarin gue numpang. Tapi sekarang rumah warisan babe yang dikasih ke lo akan balik lagi ke gue. Gue ini abang lo sendiri. Masa gara-gara harta warisan dong lo sampai begini? Amat bodoh. Bodoh amat. Mana? Sekarang sini. Serahin kunci berangkasnya Kong Hajim. Kagak. Sama passwordnya. Kagak, gue kagak mau. Bener-bener. Penjaga! Siap, Bos. Jangan kasih makan dia sampai dia ngasih tahu passwordnya. Oke, Bos. Batu kepala lo. Kepala batu. Terusin dia. Sain lo gak dikasih makan. Nyai, Ai kok punya perasaan kagak enak ya? Kenapa, Po Umi? Gak tahu, Ai punya perasaan kagak enak aja sama Babe. Ai takut terjadi apa-apa dah. Semoga aja nggak ada apa-apa ya. Biasanya nih, Mpok, kalau ada perasaan gak enak, pasti ada tuh kejadian yang jelek. Nggak boleh ngomong gitu. Udah, kita doain aja ya. Udah, Po Umi. Kan Bang Dapa juga lagi ikut kontes, doain semoga menang. Amin. Doain sih doain. Tapi ya mana kita tahu, siapa tahu di jalan terjadi apa-apa. Iya nggak? Iya. Udah, jangan dipikirin ya omongan mereka. Mei, yuk kita sholat asar dulu deh. Di dalam. Pak! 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 Bang Dapa, Pok! Ya ampun, Pok! Nunggu aja, Pok! Apa lemes begini nih, Pok? Ih, tar dulu. Kenapa ya Bang Dapa? Bang Dapa, Pok! Dimakan sama ular raksasa di tengah hutan! Ini nggak mungkin kan? Lu bohong kan? Bener, Pok! Nggak mungkin dimakan ular Bener, kan? Pok! Ayo ngeliat sendiri, Pok! Pok! Ayo, ayo, Po, duduk. Ini nggak mungkin kan? Bener, Pok! Mana burungnya Bang Dapa yang murah itu yang harganya 8 juta. Dicemilin lagi, Pok, sama tuh ular. Nggak mungkin. Bener, Po. Ini nggak mungkin, Po. Bang Dapa. Udah, lo ambil minyak sono. Iya, bentar. Nya kenapa? Kok bibirnya miring? Ini minyaknya. Ah, ini mah minyak rambut. Minyak angin maksud gue. Ya udah, mendingan dibawa masuk ke dalam aja. Sedih banget, Aye. Semenjak saudara Aye udah nggak ada, Abang Dapa. Udah gitu empok. Sekarang udah miring begitu bibirnya. Tapi Abang Dapa ngasih wasiat untuk ngerawat empok sampai sembuh dan ngurus rumah ini dan meminta Aye untuk jadi kepala desa. Nah, Nyai Aisyah sekarang di rumah udah jadi milik Aye. Aye nguasain di rumah. Jadi sekarang nyonyanya Aye. Kalau anak jadi nyonyanya, Aye berarti jadi nananya. Nah, berarti Bibi Aisyah harus nurut sama Aye. Ye, ngomongin kenceng banget, baterai lu full ya, Neng. Sabar, Pok. Sabar ya, Sabar, Bu. Pok. Umi, emang bener? Encang Dava dimakan sama ular? Iya bener, ayah saksinya. Pas Bang Dapa diemut sama tuh ular, udah gitu kan setengah badan. Dia teriak begini, Idon, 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 Idon. Kalau gue udah nggak ada, lu ya yang gantiin gue jadi kepala desa. Begitu, langsung dia tuh diseruput lagi sama tuh ular. Hilang langsung. Lah, emang bisa jadi kepala desa dengan cara begitu? Bukannya rakyat yang harus pilih? Ah, lo nggak setuju kalau gue jadi kepala desa? Iya, OSIS aja masih dipilih, apalagi kepala desa. Oke, ngeri kepala desa. Nih katanya Po Umi, lo kagak usah jadi kepala desa. Terus jadi kepala apa? Kepala cajet. Hah? Penuh dong, Po. Itu bibirnya Empo Umi kenapa miring-miring begitu? Dia sakit, kaget ngedengar kabar lakinya. Po Umi, tapi saya nggak percaya kalau Encang Dapa itu dimakan sama ular. Kita mesti selidikin, kita cari selotip. Selotip apaan? Itu selotip yang buat nyari bukti-bukti gitu, pakai kaca pembesar. Detektif kalinya. Detektif? Iya. Pas nyak kecil namanya selotip. Lo, warga deso yang sosokan punya ide. Udah ya, lu tuh nggak usah pakai pakaian selotip lah, detektif lah. Nggak ada. Lagian lu mau cari tuh ular, ha? Lu mau belek tuh perutnya. Lu mau cari Bang Dapa sampai kapanpun juga nggak bakalan ketemu. Yang ada, lu mau dimut lu sama tuh ular. Nggak usah ngegas dong, Pok. Lagian tuh temen lu tuh, Warawon. So ide, so ngusul. Komplain ya ke netizen lu. Warawon, dia kagak sadar anaknya. Kayak papan tulis SD. Oh, jadi lo nggak setuju nih kalau gue jadi pemimpin kepala desa? Kagak. Deh, Po Umi, udah sabar ya. Kita permisi, Po Umi ya. Iya. Pakai kisbe. Kocak aja. Duduk-duduk lo, kerja! Ayo baru selesai nyapu. Kasih Ayo waktu istirahat deh, sebentar aja. Ayo kasih waktu istirahat, 1 menit. Iya. Meme, kok lu pakai baju Ona? Semua baju Ona yang bagus punya Aye semua. Tapi kan ini buat kamu kekecilan. Bodoh amat. Yang penting lo nggak boleh pakai. Ini lagi nenek-nenek satu. Pura-pura sakit tuh kan. Cuci no baju-baju di belakang. Banyak. Ah, gimana mau nyuci? Tangan aja keriting ah. Marpuah, biarin Nyai aja deh yang nyuciin ya. Ngomong apa lo? Marpuah.